Bye bye. Dana lah. ATM lu. Lah, transfer. Lah mati, Bang. Bang. Ada corona. Woi, corona, Bang. Salam siku ajo. Wah, rokok. Ya. Ka kampuang. Ah, mansi lah. Ka mansi? Mansi. Siap, si. Itulah, indak corona ko. Oi, alhamdulillah ni. Iyo. Alah, basuah tangan. Alah, basuah tangan. Tangan, tangan mano kampuang? Malah urang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Baiklah, pada kali ini Lensa Pesisir Channel, kami Warkop Salido telah membuat video kembali setelah sekian lama vakum. Pada kali ini kita mempersembahkan sebuah video tentang corona membuat pergaulan tipis. Ko manga ko, Bang? Ndak ado doh. Apo? Video, video. Oh. Warkop Salido, Warkop Salido. Yo, what's up, man? Why you? Ole, ole, ole. Oke, bersama kami ya. Ya, kami juga. Ya, bersama Oliang-Oliang di sini yang, Alah lamo nak muncul lah. Oke. Jadi judul video gini ko, corona. Rusak bakawan dek gara-gara corona. Rusak bakawan gara-gara corona. Sabab corona ko yo agak babayo saketek. Itu sanak sekalian sadonyo. Jadi, kawan sadonyo tetap di rumah, tetap di rumah ajo kan. Untuk manga ko yang manang. Sayangi, sayangi diri anda sendiri. Ya, sayangi diri anda dan keluarga anda ya, teman-teman. Untuk memutuskan virus corona, kita tetap berada di rumah pokoknya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kita ini dan ya, like, komen, subscribe di ujung, di ujung. Ujung di sini, subscribe di sini ya, bersama teman-teman semuanya yang ada di sini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo ngana ko leh? Sanjo ari baru. Baurang. Iya. Langang bana ari ko. Ama ka pai kini ko. Caliak preman ko kadai tu. Honda lai manganggur tu. Honda mai. Pintu. Caliak preman ko kadai. Oh, dek corona ko mah. Ndak ado namo di starter Honda ko deh, mah. Tap. Ang lo Salido tu. Biaso lah tu. Salido tu. Indak ado le. Hei, Sei. An Sei. Wah. Mande. Simpang Langang lo. Kecuali ah jarang. Bana ka kampuang. Ah, kunci ah. Ka ma, Ci? Ka ma, Ci? Sian, Ci. Eh, itulah. Eh, dak corona ko. Oh, alhamdulillah, dak. Ayo. Alah, basuah tangan. Alah, basuah tangan. Langang mano kampuang ko? Itulah, Ci, ah. Itulah. Langang mano ko, ah? Awak juga dari Painan ka Sago, Ci, ah. Dak ado urang. Ado urang mano? Ciek Honda tu. Ko kantua wali aja lah ko. Oh, iya, apa tak? Posko covid. Ah, covid. Betul. Bara 16, 19 sih. Ah, 2020 yo. Ah, covid 2020. Iyo. Ni ado sembako situ. Bagi-bagi sembako lah. Mantap. Oh, nak. Ha? Ado nak. Panik ah. Minta sembako jual ko ah. Iyo nak. 5.000 lah mah untuk bali rokok jo agak tigo batang. Weh, sadang pada awak ni sih. Sudah. Awak corona tu ah. Dia itulah, nak. Awak iko ah. Mambali iko tadi ah. Oh, rancak lo mah. Iyo. Oh, bayo lo minum kopi. Anti corona sih. Ondeh. Iyo mujua mah. Iko saku bajaik ah. Iko maambiak lo pitih akak cilok ni mah. Ai, dia nak balok mancilok lo kini ni. Ah, balen sih. Cilok kalau lai kakak awak sudah siap. Tapi kalau urang lain jan sih, mano awak. Langang mano kampuang ah? Yolah, sih. Jadilah awak jo baliak Indonesia. Saya mancari pareman ko dulu ah, panik den di rumah tadi, ah, isolasi 14 bulan di rumah. Eh, 14 hari. 14 hari sih. 14 hari. Kan nak jalan sih. Mano lah, ni laman ni cukup kan luar ni, Pak. Oh, iyolah. Lah, apa tu? Awak nak lo pakai masker tu kan? Ah, itulah. Masker gratis nak lah. Indak, indak manular tu. Lah, ya, rawan sih. Inilah, Honda nak namun dah tatir lah. Ah, awak ni, siap. Lah, awak balik tu siap. Ah, inilah. Yo, assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Bisa? Lai, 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 lai. Ah, jadilah. Dulu ah. Ya. Sini, sini. Yo. Payah bana. Alah, di dua langang. Kama ka pai ko, eh? Bali, eh. Kafe sederhana. Kafe sederhana, indak lah urang kafe sederhana. Kama ka pai? Onde iyo. Ka kadai warkop namo lah, Bang. Ka kadai warkop lu. Kadai warkop tu, urang so mah. Kama lah urang ko sado. Langang ah sado, Maromi ndak lah nampak, Niko Kenten ndak lah nampak. Ko gara-gara kolornya, oh, kolor corona, oh, mah. Langang kampuang ni. Ni kama ka dicari urang ko lai. A few moments later. Ko bang ah, panik awak ah, puta-puta taruih ah. Rokok ndak ado. Rokok ado. Iyo sabatang baduo lai. Kama preman baduo ko melele ko? Lah panik. Takuik corona. Hai, bang. Bang. Lah lamo ndak bajumpa, satek lu ah. Hai, bang. Ado corona. Wah, corona baru. Salam sipu ajo. Nah, jadi ado kok. Siap. Kan rokok tu lah. Jadi, inilah corona ko. Bel rokok. Ndak tabayang nan sakik yang kajang itu. Ndaknyo corona ko baru. Iyo, kopi rokok satangah. Ah, salah. Awak bae corona tu gini. Ini minta kopi rokok satangah ni. Ah, itu lo duduak sabanta lu. Rokok ado lah. Ini beko lah, beko ado mah. Gue yang sun dah, stek lu ah. Beko ado. Eh, tanang lah. Beko tunggu ah, tibo dari langik tu. Lah, be duduak. Lah, sabanta lu. Kalau ado rokok ah. Pandai-pandai ah lah. A few inches later. sia tu? Oh, urang gilo baru lah. Iya, iya. Babang, babang. Ai, babang. Bang Romi yo. Itulah, den ndak pernah nampak Bang Romi, yang takana Bang Romi. Ndak pernah nampak Bang Romi. Dak kena corona lo. Ko badan sudah bantuak tangkai sapu. Mati lu, Bang, batangang taruih. Ko gejala corona ko. Iyo. Ko aku. Pak minum Aqua lo kan. Aquaman. Aquaman. Ha. Bang, bantu. Eh, mah tak boleh tanya lah kalau Google. Iyo, baju iyo lo. Iyo. Patang tadi tu Bang Romi lai nampak mah. Antah ka ma nampak lai. Ndak nampak-nampak. Iyo. Banyak nampak patang mah, ndak nampak-nampak. Ruponyo Abang Aso ko sadang isolasi. Oh, isolasi mah. Iyo. 15 hari, 14 hari. Jadi. Tapi nyo tahu pulang, tapi kaba pulang. Dulu nyo karajo di lua. Tapi isolasi ni. Ah, itu tu. Yang sak cirik. Buang aia lu ah. Eh, BAB, Bang, BAB. Eh, tanang lah. ATM lu. Lah, transfer. Eh, lah mati, Bang. Eh, ado preman ko. Wih. Lai rami juo mah. Tak takuik urang jo corona. Lamak urang duduak situ mah, batanyo ajo. Kamu udah setel ya? Woi, anak rantau tibo. Anak rantau tibo. Weh, bang, bang, tunggu, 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 tunggu. Oh, kok corona kok? Corona boleh kuat. Anak rantau kok corona. Ini boleh kuat jua. Ah, gilo. Ah, tu corona, eh, bah, kini ko. Alangang bana den dari lua tu, dari puta-puta tu tadi ndak ado urang tu. Panik bana kini den lah. Mancari kan. Ampek baleh hari di rumah ajo. Ampek baleh hari? San-san lah. Eh, aden lah sabulan di rumah dah, rumah. Pada ndak ado piti den tu lah. Baa caro ko, piti ndak ado, saku lah cabiak lah. Ah, sabagas-bagas ndak ado bagas. Licik, boker, boker. Eh, dah panik tak ado urang lah. Ko agak lain gaya ni. Sudah. Nak ado ubek rantau, bang. Iyo, itulah. Eh, isok kok ah. Kok ah. Isok lah. Iyo. Kok ah. Rokok, rokok kan? Hah? Suruh lo isok je. Oh iyo nak. Ah, okey, rokok datang lu. Ah, nak, sorry. Eh, nak lu ado rokok lah, tak boleh lah. Kan. Ah, apo lah, kak. Wah, caro boleh. Paniang beko. Ah, nan babawa abang pulang dari rantau tu. Tapi isolasi, isolasi tu nak ado buek piti tu. Eh, paniang mah. Paniang den. Baa nan bapanjang kan? Eh, puta den ka ujuang tu, puta lo kalua nak bawa urang tu. Eh, urang isolasi. Covid, COVID-19 ko. Itu yo tan. Ah, aku nyo kadai ya. Kadai bang ini kadai. Payah awak bantuak virus tu mah. Ada langang ni. Untuak virus ko? Iyo. Kok virus covid, virus apo? Mambalik. Hah? Virus mambalik. Covid 2019 je. Covid 2019 je dah. Covid 19 je dia, 19. Covid 19. Aduh, panik ko pajauh ah. Laju lera ko. Tangan seleting dia nak. Awak virus kunjang nak? Ini siap dari dalam. Oi, ini siap dari dalam ni, mengapa ya dalam? Abang jauh-jauh dari rantau dia nak bawa virus ke kampuang. Rinso dan basuh tangan isolasi. Isolasi. Itu nak terlalu isolasi virus tu doh, cek bang. Eh, entahlah nyo virus ko kan gara-gara ko, kan ya virus. Apo? Apo? Di janda main ni virus mah. Itu HIV mah. Itu HIV, HIV mah. Virus ko ndak. Ah, tak, virus ko ah sabana. Virus ko. Panjang ni takuik lo kini ko mah. Virus ko ndak apo-apo. Hah? Apo-apo. Ndak, virus ko nan bisa dimakan lah. Oh, jeruk, jarum virus. Hah? Jarum, jarum. Ado virus Garuda mah. Oh, itu virus mah. Virus lah itu yo. Virus. Ai, gilo. Ang rokok patah di jalan tadi ang baka, gilo. Ayo, padah. Ah, rokok den tacirik tadi mah. Tacirik ang barokok. Tu yo, yo. Ndak, weh, kecek urang nak. Virus ko kalau awak batuak, awak basin tu bisa manular. Dan antaro awak ko lai ndak ado nan batuak, nan basin. Alun model lai. Ah, awak lai ndak tu. Kalau Adin, ya aman-aman, kecek den lah. Inyo ragu kan nak ko, inyo sabek dari lua kota. Wang nan di siko-siko mah. Aden tu agak ragu den lah isolasi. Eh, panyakik urang kampuang, panyakik kampuang dapeknyo. Paling-paling tasapo baureh tampek. Aden lah isolasi, aden lah isolasi 14 hari. Awak ang ba siko, ang di lua yang Eh, itu kena semprot lubang, Bang. Iyo. Kami lah isolasi. Ha. Tapi isolasi kami bebas. Iyo. Freedom. Isolasi ban. Iyo. Dak isolasi, tanang-tanang rumah. Iyo. Ah, tanang rumah. Pacik, pacik. Ado ang pada tu tanang di rumah. Dek lai. Ndak, kini ko nak. Sia nan basin jo nan batuak antaro awak ko ah. Itu pasti ya bavirus lah. Corona, corona. Bah. Dia setuju ang lah tu. Ni kiro batuak kul aja be, bah. Iyo, bah. Ha? Model batuak kul. Oh, batuak kul. Hilang, Lek. Batuak kul. Ah, lu, lu. Batuak kul aja nyo be, bah. Ingin keren aja kayak. Gak keren tu kan, nak, Ban? Iyo. Panik. Weh, nak ado pek bantuan, Ado bantuan tu. Ah, awak lai dapek token gratis. Ah, token gratis lah. Oh, iyo, iyo, ado token gratis. Dapek token gratis, anggo. Iyo, dapek token. Tadi you pasang ah. Token. Ba aja mau urus eh. Ba 3.000. Ah? 3.000, pek. Indak. Antah bara dapek, oi, tahun balakang. Ayah lele tu, iyo, nak tahu. Rumah dia ndak balampu, bayar tu. Oh, iyo, balampu. Ndak lampu togok tu ado lah, aponyo gratis tu. Iyo. Pakai colok. Pakai colok, colok. Itu orang dicolok ah. Urang mabagan lah. Tahu colok. Dijamu lah, sinar apo tu, layarnyo tu kan matoari. Ayah lah, basik ah. Dicolok lah, tahu. Lah gilo gara corona, oh. Nah, itu tu. Ko, kalau misalnyo, ko, ah, boleh batuk, Abang. Cuma mah. Ah, makasih, Abang, batuk bareng ko. Sakik nak ado aia ko, Bang. Ko aia, Bang. Minum lah. Ni, mari minum dia. Nak corona den takuik tambah parah beko ni, den nak ado kan ni. Kalau urang nak di kota, nak kanai corona. Ni gejala ciek tu nyo. Batuk. Ndak basin. Ah, mangang jauah ulang ni. Eh, jaraknyo sameter mah. Iyo, iyo, sameter. Oh, jauah ulang ke? Iyo, bukannyo jauah. Virus tu bahayo. Biar ado deh mah virus. Iyo, biar bantuak virus bana, abang ni jago jarak. Eh, iyo. Baju ni pada. Kurban ni pada. Kurban ni pada. Iko tando baju pada, awak sadang pada, pakai baju pada. Merek Las Vegas. Iya, Las Vegas. Las Vegas tu penuh dengan uang, Mak. Gila, wah. Bubar, bubar, bubar. Oh, iyo, Mak, lah kacau, Mak. Lah kacau, Mak. Ha, weh. Apo banyak manjarak ang tu? Ang mangalang jarak tu. Dah ada ni balik. Jaga-jaga, biar ang iduik tu. Weh, corona, corona. Bawang tu. Corona, corona, corona. Kacau urang, Mak. Nyo kecek awak corona. Jadi awak sehat-sehat bugar tu, wah, lah, lah. Sehat bana awak kini ko mah. Udah ko, be lalok pulang ni. Kabua kanai pergaulan. Gara-gara corona ko kanai pergaulan jadi. Padahal alun pasti corona tu. Honda ko kanai corona lo mah. Oh, lain, lain. Bah, lah lari, gilo ampek mah, budak ku yo camin mah, ceh. Ko panyakik ko yo bagian corona gilo, Romi. Bialah pai deh, ceh. Lah pai urang ni, ke? Ni camin, durian ni nunjak tu mah. Ah, awak prank, tu lah, awak picking-picking batigo lah. Wah. Ah, mantap yo. Jalan nak baru. Ha. Pak Madi. Alah lari lah, ado gilo. Mai, mai. Kami corona. Corona gilo karajo mah. Den manyuruak di situ ari ko. Yo, ang manyuruak kami lari. Ini wah, anak, anak gitu. Itu kadang mangkir, balari dak nampak inyo. Anu gaya makasih. Woi. Bagus lo, ha?